Man meunyoe ureuëng lam kubu, ék geuteupeue meunyoe tanyoe kunjong? Geupeugah lé Nabi, "Barang siapa yang mengunjungi kubur pada hari Kamis," jak bak kubu uroe Hamèh, "dan barang siapa yang mengunjungi kubur hari Jumat hingga malamnya," artinya sigohlom Maghrib malam Sabtu, maka jenazah ataupun mayat nyang na lam kubu geuturi soe nyang jak kalon nyan. Mi, ayah. Tanyoe tajak bak kubu uroe Hamèh. Tajak bak kubu uroe Jumat. Sampai sigohlom Maghrib malam Sabtu tajak bak kuburan. Nyan ureuëng lam kuburan deuh neukalon soe nyang jak kunjong keu nyan. Nabi pakon neujak uroe nyan? Kareuna uroe nyan Nabi geuneuk peuturi droe ngon ayah nyan. "Ayah, nyang troh nyoe ayah, nyoe Muhammad ayah. Nyoe aneuëk ayah. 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 Lôn hawa neuk kalon wajah ayah. Tapi ayah, kareuna uroe nyoe droeneuh lam kubu, han mungken lôn kalon droeneuh. Lôn yakin ayah," neukheun lé Nabi, "droeneuh pasti neukalon lôn." Hadirin sidang jamaah, malam nyoe geutanyoe han deuh takalon Nabi. Tapi beuna tayakin, Nabi bak malam nyoe troh keunoe neujak kalon geutanyoe, soe-soe ureuëng nyang peugét maulid, soe-soe ureuëng nyang tem ingat uroe lahé Nabi. Toh bukti ureuëng meuseulaweuet tanyoe. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nyan meunyoe lam ileumèe nahu, "Assalamu alaika," seulamat di atasmu. Makna di atasmu nyan Nabi na ikôt. Dan namu. Meunyoe Nabi hana ikôt, peue takheun, "Assalamu alaihu," maknahu dhamir ghaib. Maka kana geuyue dong bunoe lam seulaweuet ni. Watèe tadong lam seulaweuet bunoe, geumeuseulaweuet, "Assalamu alaika," artinya ruh Nabi neujak keunoe bak geutanyoe, neukalon wajah-wajah soe malam nyoe nyang tem memperingati hari kelahiranku. Insya Allah, hari kiamat pasti aku berikan syafaat kepadanya. Singkat cerita, Nabi neuklik, neubeuet lé mak neuh nyang mulia, neuh Muhammad. Ka jeuet neuh, ka jeuet lé. Nabi neuklik, mak neuh neuklik, sahabat-sahabat Nabi, lamiet-lamiet Nabi neuklik. Ternyata dalam perjalanan keuneuk woe, mak Nabi diserang penyakit, meunyoe tanyoe peugah lawét nyoe, penyakit serangan jantung. Dalam perjalanan, mak Nabi neuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umu Nabi, meunyoe ngon thon Masehi, 6 thon. Meunyoe ngon thon Hijriah, meunyoe ngon thon Masehi, 5 thon 7 buleuen. Meunyoe ngon thon Hijriah, 6 thon. Maka dalam perjalanan neuwoe, mak Nabi bak teungoh jalan rubah lam leumueng Nabi rubah. Neukheun lé Nabi, "Mak, pakon mak éh, mak?" Neujaweueb lé mak, "Muhammad aneuk lôn, kon mak éh." "Peue cit mak?" "Mak sakét." "Sakét peue mak?" "Mungken hai aneuk, sakét lôn uroe nyoe sakét keuneuk woe bak Allah. Ma, meunyoe droeneuh neuwoe bak Allah uroe nyoe, Ma, soe nyang kalon lôn, Ma? Ayah lôn 6 buleuen dalam kandongan lôn, ayah ka neuwoe bak Allah. Meunyoe uroe nyoe lôn barô 6 thon, hai Ma, droeneuh neuwoe bak Allah, ngon soe lôn lom, Ma? Soe nyang tem bi bu lôn, Ma? Soe nyang kalon lôn watée sakét, Ma? Neuamanah lé ma neuh. Neuk, aneuk Muhammad, amanah ma, beugét akai neuh beuh, beugét akhlak neuh beuh. Neuk, bupui jaroe neuh beuh. Jeuet ma. Meunyoe gata hai aneuk jujur, meunyoe gata hai aneuk pui jaroe, meunyoe gata hai aneuk carông-carông tatueng gaséh sayang gob, gata hai aneuk pasti disayang lé gob. Jeuet ma. Neuk, com mak sigoe neuh. Neubeudôh Nabi, neucom mak neuh nyang mulia bak dawa. Watée Nabi neucom mak neuh bak dawa, inan lah trok malaikat Izrail untuk geutarek nyawöng ureuëng syik Nabi geutanyoe, yaitu Aminah radhiyallahu anha. Maka yatim dan piatulah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, aneuk seupôt nyang han seudeh. Anyoe ban lheueh takalon kuburan yah, keumbali lé geutanyoe takalon jeunazah ureuëng syik teuh di mé lé gob. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Malam nyoe tanyoe taperingati uroe lahé Nabi, tanda cinta geutanyoe keupada Nabi. Man peue ka beutôi cinta tanyoe keupada Nabi? Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Na taturi lé gata, soe ureuëng nyang paleng sulet dalam agama? Na taturi lé gata, soe ureuëng nyang paleng dusta dalam agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureuëng nyang sulet dalam agama adalah ureuëng nyang hana meunya dikalon aneuk yatim. Peugah sayang keu Nabi, peugah cinta keu Nabi, peugah tanyoe umat Nabi. Nyoe malam nyoe, nyoe kareuna cinta keu Nabi tapeugét maulid. Meunyoe nyoe droeneuh cinta keu Nabi peugét maulid, aneuk yatim nyang na lam gampông nyoe, bék sithon sigoe meurumpok breueh saboh sak jeuet. Meunyoe aneuk yatim, sithon sigoe meurumpok breueh saboh sak. Sithon sigoe meurumpok ija krông sikrek. Sithon sigoe meurumpok seudeukah nyan beu rupa. Geutanyoe gohlom geukheun ureuëng nyang cinta keupada na. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Maka meunyoe cinta beutôi-beutôi sayang kepada Nabi, meunyoe beutôi-beutôi tanyoe kon pengkhianat dalam agama, lôn tuan amanahkan saboh. Aneuk yatim nyang na lam gampông nyoe, bék sampai deuh kareuna hana makanan. Aneuk yatim lam gampông nyoe bék sampai dimoe kareuna dikalon ngon jih beurmewah-mewah, seudangkan jih hana soe pakoe. Maka tugas pokok yang pertama memperingati hari kelahiran Nabi adalah menyantuni anak yatim. Kon cuman sithon sigoe, teutapi tiep-tiep uroe beutatem sayang keupada aneuk yatim. Nyoe tujuan. Teutapi meunyoe lheueh peugét mulod aneuk yatim hana soe peureumeun, lheueh tapeugét maulid aneuk yatim hana soe bantu, nyan ban saboh gampông geutanyoe geuboh nan peungkhianat. pembohong di dalam agama. Yang pertama. Yang kedua, soe lom pembohong dalam agama, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ureuëng nyang han tem bantu, ureuëng nyang han tem bri keupada ureuëng miskin. Kiban makna miskin? Na ureuëng tuha nyang ka leumoh, geutanyoe muda han tatem bantu ureuëng tuha. Na ureuëng gasien, tanyoe na péng, han tatem sumbang keu ureuëng gasien. Hadirin sidang jamaah, peuingat lôn keu masalah seudeukah. Neudeungoe beugöt beutôi. Masalah seudeukah nyoe meunasah jih pat dayah. Jih pat dayah, jih pat dayah, jih pat dayah. Lam gampông na ureuëng gasien. Ingat lôn saboh ceurita, sidroe ulama Allah, sidroe aulia Allah, nibak malam nyan meurumpok undangan jak bak khauri. Geuundang lé ureuëng gampông, "Teungku, eunteuk malam neujak khauri bak lôn. Pajan? Lheueh Isya." Beudôh aulia nyan lheueh seumayang Isya jak khauri. Dikeue teungku, khauri keunoe hai na lah. Beda khauri bak geutanyoe. Saban teungku ngon ureuëng beupingan dan kadang-kadang. Jadi, lheueh teungku nyan lheueh geuseumayang, geujak pajoh khauri, lheueh geujak pajoh khauri geumeudoa, lheueh geumeudoa geubeudôh geuwoe keu éh. Lam teungeut meuwoe lé mak geuh. Arwah mak geuh. Lam teungeut meuwoe lé arwah ayah. Geuklik mak geuh, geuklik ayah nyan. Geutanyong lam teungeut, "Hai mak, pakon neuklik? Hai ayah, pakon neuklik?" Geujaweueb lé arwah mak ngon ayah, "Hai aneuk, kiban han lôn klik aneuk? Jameun aneuk, watée gata ukeue, ayah mantong udeb, mak mantong udeb, mak hana pajoh bu lom mak, ayah han geupajoh bu lom, sigohlom geubri bu keu gata." Nyoe meunan tanyoe ureuëng inong, han tapajoh bu droe ateueh sigohlom tabri bu keu aneuk. Hana tabloe bajée barô droe ateueh, sigohlom tabloe bajée barô keu aneuk. Nyoe meunan. Teutapi hai aneuk, uroe nyoe gata tapajoh khauri dan ingat keu ulôn meubacut. Geukheun lé aulia nyan, "Hai mak, kiban cara man lôn kubi bu keu droeneuh? Droeneuh kon ka neuwoe bak Allah. Ayah kon ka neuwoe bak Allah, kiban cara lôn bi bu keu droeneuh? Meunyoe gata hai aneuk taneuk bi bu keu kamoe, jeuet." Kiban cara? Saboh pingan tapajoh bu, saboh pingan tameuseudeukah. Saboh pingan tapajoh bu, saboh pingan tameuseudeukah. Bunoe uroe geutanyoe tapeugah maulid. Tamé saboh idang di rumoh. Troh keunoe tajok khanduri nyan keu ureuëng gampông, baik nyang na lam gampông nyoe ataupun nyang na lam gampông bisan teutangga. Geubeudôh ureuëng nyan geujak pajoh khanduri geutanyoe. Nyang geupajoh lé ureuëng gampông bunoe, nyan kon ureuëng gampông nyang pajoh, soe cit? Ureuëng chik tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah nyang keu. Maka seudeh meureuka meunyoe hana na khauri. Karena ubena khanduri nyang jipajoh lé ureuëng laén, nyan ibarat ureuëng chik tanyoe pajoh. Karena huköm meuseudeukah lagée ureuëng jalan péng. Nyoe contoh, nyoe jalan. Watèe peureulèe, watèe troh watèe, na péng tanyoe. Nyoe cèlèng boh. Jok culok péng lam cèlèng. Nyoe lôn tanyong. Péng nyang geuculok lam cèlèng nyoe peue neubi keu boh u, peue neukeubah keudroe? Hah? Keubah keudroe. Nyoe. Nyoe keubah keudroe neubi. Nyoe bukon? Nyoe. Watèe cèlèng nyan neupasoe sabe, neupasoe sabe, neupasoe sabe. Pajan neubuka cèlèng? Pane na watèe peunoh buka cèlèng? Watèe peureulèe. Ka nyan. Nyoe uroe nyoe ka tameuseudeukah. Aneuk yatim nyang na lam gampông, cèlèng geutanyoe. Meunasah nyang teungoh tabangun, nyoe cèlèng geutanyoe. Ureueng gampông, ureueng gasien nyang na lam gampông, nyan cèlèng geutanyoe. Beudôh uroe nyoe jok keu ureueng gasien. Beudôh uroe nyoe sumbang keu fakir miskin. Beudôh uroe nyoe sumbang keu meunasah. Nyan beuna neupeue cèlèng. Pajan neubuka cèlèng nyan? Watèe ka peureulèe. Pajan peureulèe? Watèe tawoe bak Allah. Na muphom? Na muphom? Baru jih. Ka. Saboh bungkôh tameuseudeukah, nyan ibarat ureueng chik geutanyoe teungoh geubacut saboh bungkôh. Nyang peurtama. Meunyoe han mungken hai aneuk, han mungken gata tapajoh saboh pingan bu, saboh pingan tameuseudeukah, kareuna gata kon ureueng kaya. Dan meunyoe pun mungken na gata kaya, gob han jeuet tapajoh. Cara nyang keudua, bèk lé tapajoh bu sigohlom takheun sikrek surat Al-Fatihah. Artinya, watèe neuneuk pajoh bu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai waladhdallin. Amin. Ya Allah, neuhadiahkan miseue pahala, miseue pahala lôn baca Fatihah keu ureueng chik lôn. Beudôh tanyoe pajoh bu. Nyan bu nyang tanyoe pajoh, ureueng chik geutanyoe lam kubu nyang meurasa droe. Meunyoe memang han mungken pih hai aneuk, deungon gata pajoh bu han mungken takheun Fatihah, pakon? Kadang jeuet raya gata. Pajoh lé gata, tajok aneuk keumiet, taroh aneuk keu manok, tatiek aneuk keu bulikon moh nyan pajoh lasée. Pakon? Nyang jipajoh lé miet, nyang jipajoh lé manok, nyang teungoh jikab lé asée likot jih, nyan kon asée jih nyang pajoh, tapi asée nyoe hai. Mi, keu iték tabi bu nyang teungoh jipajoh lé iték, nyan keuh nyan makanan ureueng chik geutanyoe. Troh pahala seunang até iték, seunang até ureueng chik geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe meuiték keudai rumoh. Watèe na bu, taroh lam leubue. Tatanyong bu nyang na lam leubue ka kheueh jeuet tanoh, maka hadirin sidang jamaah, nyan geularang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali kepada cerita. Meunyoe na ureueng gasien lam gampông, teuk ureueng gasien, dum ureueng kaya. Nyan ureueng kaya nyang troe, na ureueng gasien nyang deuk, maka ureueng kaya nyan pengkhianat dalam agama. Pakon? Karena ureueng nyan hana sayang kepada aneuk, kepada fakir dan pengkhianat dalam agama. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Neraka wail Allah berikan kepada orang-orang yang salat. Na di depan neraka wail. Lam dan neraka jahanam na dua boh bukét. Dalam bukét nyan na saboh jurang. Lam jurang nyan geuboh nan neraka wail. Nyang neraka wail Allah berikan kepada ureueng-ureueng nyang salat. Nyang salat bagaimana? Alladzina hum an salatihim sahun. Dalam seumayang lalée. Pakon? Hana iéleumé. Geupeugah lé Nabi lam hadis laén, sejahat-jahat manusia adalah manusia yang mencuri, dan dan sejahat-jahat pencuri adalah manusia yang mencuri dalam salat. Toh ureuëng nyang teumeutuwoe lam salat? Ureuëng nyang hana peubuet nyang sunat. Toh sunat lam seumayang? Buka kitab Safinatun Najah nyoe. Lam seumayang sunat ié nam boh teumpat. Abi pat-pat mantong, insya Allah peugöt buet meunasah. Tanyong bak gurèe. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Alladzina hum yura, dan ureuëng nyang berperilaku ria, wa yamna'unal ma'un, dan ureuëng nyang tham ureuëng laén peubuet buet gét. Na mulod peugah bid'ah. Na konser, na band, hana soe nyang peugah. Maka oleh karena nyan hadirin, jeuet geutanyoe uroe nyoe memperingati Maulud, jangan menjadi ureuëng-ureuëng pendusta dalam agama. Mudah-mudahan peue nyang lôn tuan sampaikan malam nyoe, kiranya Allah memberikan manfaat. Terus terang, Teungku, lôn malam nyoe hana konsentrasi ngon baju. Nyoe malam nyoe malam keupeuet hana éh. Malam baroesa malam Jumat, habéh, malam baroesa malam Jumat habéh seubuet ronga-ronga. Malam Sabtu pulang, beurangkat dari Takengon woe keunoe. Poh